t'es beau. Arrache, t'es beau. Alors t'es beau, voilà, monte. Dis-le, l'arrache, t'es beau. Dis-le, va il vent sous. Dis-le, pas en gol. Dis-le, pas si scarpe. Dis-le, pas trop bien. E vedi tu che donna dannata, non è tavola, sta qui, non mi si deve vegliare, dici? E tanto dici, dici, non mi si deve vegliare? No. Ah, sta qui, ma tanto. No. Dico, tu mi hai parlato di bauri, sta per io, ma non ne va bene, scusate che mi ha comunque. No. Scusate, io sono molto, dici. Scusate, io sono molto. Che ti piace via, dici? Dici la pennetta, che non è morta. È lì, vuoi per lì, dici la pennetta, che non è morta. Alla conta, che ti vedi? Alla, fai bene, sì, vai, fai. Tre, che fai di qua? E per chi? Nada, forse di qua, forse. Fala, fala, fala aí. Arp. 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 Olha, você vai. Não ia dizer que me deu. Olha, não, é os dados de morros, não. É arp. Ah, não, não, é. Fala, fala. Diz-me uma arma, arp. Ah, não. É que vê. É desse, não. Por só dizer só, olha. Olha, se não se come l'era, não se não se come l'era, e ora ci viene la ferra. No, è la prima, è la prima, è la prima. Ecco, ma se dice io qualche sa. Allora. E poi. Nada que me chame tudo. Chega para que molde. Ah, sei que o chuva é. Diz o rastrozinho. Diz o rastro, vai, espera aí, vai. Está bem, não te lembro. Não te lembro, minha rã. Ah, não, morreu. Já está. Odeio-me. Espera. Ah, mas pegou já a botar na TV. Não, eu tenho que ter a porta que me. Não, eu tenho que me. Se bu, alla fa. Se che mi stai lì. Addo. Fuck you. Fuck you, please. Tell, text me that now. DJ, go ahead and text us. Fuck you. Fuck you.